Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan, wa faddala habibahu 'ala rasulihi zil Qur'an, wa karrama ummatahu 'ala sa'iril umami bi tilawatil Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil a'rabi wal ajam, wa ala alihi wa ashabihi yunabil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'asyiral muslimin, nyang ulôn tuan muliakan. Segala madah puji dan syukur sama-sama geutanyoe peuseurahkan keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang memang hantom pri tieb saát dan tieb detik selalu mencurahkan rahmat dan hidayah-Nya keupada geutanyoe hamba. Mudah-mudahan deungon na rahmat dan hidayah Allah, teurasa teupanggil jiwa geutanyoe dalam menjalankan semua perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pula dapat geutanyoe tinggalkan semua larangan-Nya. Selanjutnya, seulaweuet beriring dengan saleuem sama-sama geutanyoe sampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya dan sahabatnya sekalian. Yang mulia dan yang terhormat, ureuëng syik geutanyoe bersama, Abi Imam Masjid, juga yang mulia penitia pelaksana kemakmuran masjid, yang mulia gurée-gurée kamoe meumandum, kaum mak, kaum ayah, dan seluruh kaum muslimin nyang ka berhadir dalam rumoh Allah nibak saát nyang berbahagia raya nyoe. Para hadirin kaum muslimin, hamba Allah yang mulia. Pada kesempatan yang berbahagia raya nyoe, ulôn dong sejenak di hadapan gurée-gurée, kaum mak dan kaum ayah, sambil geutanyoe duek dalam rumoh Allah deungon nawaitu iktikaf, geutanyoe mengulang kaji kembali nasihat-nasihat agama. Mudah-mudahan geutanyoe meulakée kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, peue nyang tapeusampoe pada saát nyang berbahagia raya nyoe beujeuet keu sebagai bahan tafakur dan tazakur dalam udeb geutanyoe ateueh peurmukaan bumoe nyoe, beujeuet keu sebagai bahan pertimbangan dan bahan renungan dalam geutanyoe menjalankan kegiatan hari-hari. Para hadirin kaum muslimin, hamba Allah yang mulia. Geutanyoe peulajari saboh sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang memang hadis nyoe Rasul neuteukan para sahabat bak watée nyan dan menjadi bahan pertimbangan dan bahan renungan kepada geutanyoe sebagai umatnya. Di dalam sabda Rasulullah, "Ya sahabat, ad-dunya mazra'atul akhirah." Wahai sahabat, dunia nyoe teumpat beucocok tanam. Wahai sahabat, dunia nyoe teumpat tapeutreun bijéh. Hase tanaman nyang gata peutreun, hase bijéh nyang gata tabu mazra'atul akhirah untuk gata peutik keubutuhan uroe akhirat. Bak watée nyan sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, bibit peue nyang kamoe peutreun seuhingga jeuet kamoe cok hase singoh uroe akhirat? Bijéh peue nyang kamoe tanom seuhingga jeuet kamoe cok manfaat singoh uroe akhirat?" Rasul neusambong dalam hadisnya, "Wa man zara'al hasanah faqad hasada salamah." Wahai sahabat, sibarang kasoe lam dunia nyoe jitem peutreun bibit nyang jroh, jitem tanom bibit nyang unggul, dalam artian selalu mengerjakan perintah Allah, faqad hasada salamah, maka dia akan menemukan keselamatan. Lam dunia Allah neubi seulamat, leubeh-leubeh keuseulamatan nyang sangat geutanyoe idamkan, tatkala geutanyoe meuninggalkan alam dunia keumbali keupada alam akhirat lewat daripada pintoe kubu. Tapi seubaliknya, wahai sahabat, "Wa man zara'a sai'ah faqad hasadan nadamah." Sibarang kasoe lam dunia nyoe dipeutreun bibit nyang hana göt, meumakna dalam udeb seulalu mengerjakan perbuatan nyang menjadi murka Allah. Kegiatan hari-hari seulalu menentang ngon garéh syariat. Faqad hasadan nadamah, maka dia akan menemukan penyesalan. Dalam dunia hinoe menyesal dalam artian gagal udeb. Uroe akhirat akan menyesal seulama-lamanya. Para hadirin kaum muslimin hamba Allah nyang mulia, di dalam hadis tersebut dapat geutanyoe ceurna bahwa Rasulullah pakon neuteukankan, yaitu para sahabat bak watée nyan neubi peringatan. Karena dunia nyoe sama-sama geutanyoe keutahui adalah teumpat singgahan seumeuntara. Dunia nyoe teumpat geutanyoe duek siat sagai. Mandum geutanyoe akan keumbali keupada alam akhirat. Mandum geutanyoe meuninggalkan alam donya hana meusidroe pih. Seumeunjak daripada jeuet donya sampoe 'an uroe nyoe, hana meusidroe ureuëng pih nyang keukal. Para hadirin kaum muslimin hamba Allah nyang mulia, makanya neuwasiet keupada geutanyoe, sibarang kasoe lam donya nyoe jitreun peutreun bibit nyang unggul. Meumakna, dalam udeb seulalu mengerjakan peurintah Allah, Allah neujamin keuseulamatan keupadanya donya dan akhirat. Bék lé nyang taneuk peugah masalah peusoalan deungon ibadat. Adak geutanyoe udeb lam bumoe disinoe, geutanyoe mempunyai lampôh. Teuntée saja, lam lampôh teuseubut meunyoe taneuk cok hasé nyang sampoereuna, tapiléhlah bibit-bibit nyang göt. Beugitu pula lagée geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang nyak meuteumeung hasé nyang sampoereuna, nyak meuteumeung hasé nyang meumuaskan, tapiléh bibit-bibit nyang unggul. Tajak bak keudée taeu nyang raya aneuk padé, taeu nyang panyang mu, seumeunjak daripada ujong mu sampoe rab uram mu, tapiléh yaitu bibit teuseubut nyang göt, bék na soh meusineuk. Peue tujuan? Tujuan hana laén untuk taneuk cok hasé nyang sampoereuna. Beugitu pula peusoalan ibadat. Peusoalan ibadat meunyoe geutanyoe nyang tapeutreun bibit-bibit nyang göt, meumakna dalam keuhidupan seulalu mengerjakan peurintah Allah, Allah neujamin keuseulamatan keupada geutanyoe. Lam donya hinoe Allah neujamin keuseulamatan, leubeh-leubeh keuseulamatan uroe akhirat. Tapi seubaliknya, bila lam udeb geutanyoe nyang tapeutreun bibit nyang hana göt, i gob jipiléh bibit nyang unggul jipeutreun u blang, i tanyoe kon padé soh tamita. Sama deungon meunyoe padé soh tapeutreun keu bibit, hasé meunurot nyan. Beugitu pula dalam geutanyoe, yaitu menjalankan keugiatan hari-hari nyang tatanom buet nyang geumurka lé Allah. Udeb geutanyoe seulalu peurbuatan nyang hana ridha Allah, maka geutanyoe akan menemukan penyesalan seulama-lamanya. Mungkin Barangkali meunyoe hinoe lam donya geutanyoe han timoh peunyosalan. Seubab pakon seulalu jitôb lé hawa nafsu. Geutanyoe hana paih teuntang taibadat han timoh peunyosalan. Geutanyoe hana iéleumé dalam tuboh han timoh peunyosalan. Aneuëk nyang ka neutitip sidroe dua lé Allah bak geutanyoe harôh tajok aneuëk nyan bak didikan agama han timoh peunyosalan. Teutapi, harôh geutanyoe keutahui, peunyosalan pasti akan tiba. Pajan barô trok peunyosalan nyang seubeunarnya, mi? Barô timoh peunyosalan nyang seubeunarnya, "Idza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tatkala ajal sudah tiba, Allah tidak mendahulukan satu detik pun pula tidak mentakhirkannya. Ka trok panggilan Allah, nyan keuh disinan barô trok peunyosalan nyang seubeunarnya. Ka trok panggilan Allah, barô timoh peunyosalan. Hana makna rumoh nyang tapeugét ubé raya. Hana makna nyang tamita péng barokon cala-calo sampoe tingkat ibadat han meuteumeung, sampoe tingkat seuseumayang han meuteumeung, tatem korbankan beureumacam cara, bak watée nyan hana yum sapeue pih. Tawoe tanyoe dari alam donya, tawoe keupada alam akhirat lewat daripada pintoe kubu deungon tuboh nyang kosong. Kiban geutanyoe teubiet daripada alam rahim meunan tawoe alam akhirat, hana sapeue pih mi tamé. Nyan disinan barô timoh peunyosalan. Seubab pakon? Lôn tuan baca dalam kitab, tatkala roh geutanyoe lheueh neucabot lé malaikat neupeuék u langét. Peurintah Allah geuyue peutreun roh geutanyoe, saboh riwayat meungatakan geuyue peuduek bak rumoh droe teuh. Di dalam riwayat nyang laén geuyue peuduek i sampéng droe teuh. Nyang keujeuet bak watée nyan hai mi nyang meutuwah, geutanyoe deuh takalon banmandum lam lampôh rumoh. Deuh takalon keuluwarga, deuh takalon aneuëk, deuh takalon rumoh, deuh takalon harta banmandum sama lagée deuh takalon roh masa udeb. Nyan keuh bak watée nyan hai mi nyang tuwah meutuwah barô trok timoh peunyosalan nyang seubeunarnya. Barô tajaweueb. Biet-biet hana yum peue nyang tamita barokon. Teungoh-teungoh geutanyoe tapandang-pandang, keubeutulan ureuëng chik geutanyoe bak watée nyan ka geuatoe ju geuneuk tajhid tuboh geutanyoe. Geucok geutanyoe geumé keudeh bak saboh teumpat geujak seumanoe. Harapan nyang peurtama mi nyang meutuwah hana laén beu aneuëk teutuka seumanoe. Pakon? Kareuna meunyoe aneuëk teutuka seumanoe han jiuet beurangkaho, bak watée nyan mi jangankan teuseuntuh jaroe deungon tuboh, ie rhot ateueh tuboh geutanyoe teurasa sakét. Bak watée nyan harapan tanyoe beu aneuëk teuh. Rupanya geutanyoe barokon aneuëk teuh hana bak didikan agama. Teunyata ka ureuëng laén ék jak seumanoe geutanyoe hinan ka tateubiet narib. Wahai aneuëk nyang meutuwah, lôn aneuëk barokon ramé gata lam rumoh, hai aneuëk. Gohlom peureunah aneuëk lôn peujaroe bak tuboh gata. Gohlom peureunah liyue seumanoe gata bak ureuëng nyang laén. Hantom peureunah diseuntuh yaitu tuboh gata lé jaroe nyang laén. Tujoh teuh di rumoh nyoe jaroe nyoe tuka seumanoe aneuëk. Tapi harapan lôn hai aneuëk bak uroe nyoe beu gata aneuëk tukang seumanoe. Bak watée nyan barô timoh peunyosalan geutanyoe kon aneuëk teutuka seumanoe ka taklik disigoe. Keumudian nyang keudua, lheueh geutanyoe seumanoe ka peugafan, lheueh peugafan cok geutanyoe peutreun harapan iyup pih tanyoe beu aneuëk teutuka dong keu imum. Teunyata bak watée nyan ka ureuëng laén nyang dong keu imum. Barô tajaweueb dan barô tameungaku, "Alah hai aneuëk meutuwah, lôn barokon hai aneuëk lôn jak mita raseuki cala-calo aneuëk. Bak lôn pike keu gata hai aneuëk seuseumayang hana lôn teumeung aneuëk. Bak lôn pike keu gata hai aneuëk, iéleumé beuet hana lôn teumeung mita hai aneuëk. Paké ngon cara bak lôn pike keu gata hai aneuëk, tapi uroe nyoe trok até teuh aneuëk, tayue dong imum bak ureuëng laén aneuëk." Nyan bak watée nyan mi barô timoh peunyosalan nyang seubeunarnya. Hana makna dan hana arti. Alah hai aneuëk meutuwah, rumoh nyang cukôp raya nyang ka lôn peugét aneuëk hana lôn ba aneuëk. Harta nyang ka lôn mita barokon hai aneuëk hana lôn ba. Harapan lôn bak uroe nyoe hai aneuëk gata nyang meunjadi imum. Tapi gata uroe nyoe tapeulikot aneuëk. Bék lé nyang tingkat aneuëk dong imum hai aneuëk pakon han tadong lam seuh seumayang. Bak watée nyan barô trok peunyosalan nyang seubeunarnya. Hana makna dan hana arti peunyosalan geutanyoe ka meubalot ngon ija putéh mi. Hana makna dan hana yum sapeue pih bak watée nyan barô timoh peunyosalan. Jangankan nyang ka tapeugah ka tatamong lam kubu. Meunyo ka tatamong lam kubu, cah na sapeue na ityoe lé. "Al-maitu fil qabri kal ghariqil bahri." Manyét nyang na lam kubu neupeugah tamsil ureuëng karam bak teungoh laôt. Lam-lam timu, lam-lam timu, lam-lam timu teuh inan. Harapan hana laén, bantuan seulalu mengharapkan bak aneuëk. Meunyoe bak ureuëng laén gohlom teuntée. Sabe-sabe taklik aneuëk, "Oh, tabantu lôn aneuëk. Aneuëk, oh, tatulông lôn aneuëk. Lôn hana lôn harab sapeue uroe nyoe hai bak gata hai aneuëk. Nyang keu doá hai aneuëk bantuan bak gata aneuëk." Teuma peue talakée kadang-kadang bak aneuëk jangankan nyang ineuk kirém keu geutanyoe. Meukeudroe tan. Meuseujid hana toe di jih. Seumbahyang hana peureunah jih. Iéleumé beuet hantom peureunah jituntut lé jih. Kiban jalan taneuk mita bantuan bak jih. Maka oleh karena demikian, nyang keujeuet neupeugah, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Tatkala meuninggai sidroe-droe aneuëk Adam, maka putus segala yaitu amalnya, kecuali cit lhée peukara sagai. Nyang peurtama neupeugah nyang han putôh ngon geutanyoe, sadaqatin jariyatin. Lam donya tanyoe peureunah tameuseudeukah, neupeugah lé ahli mufassir, seudeukah disinan beumakna wakaf. Lam donya nyoe tanyoe peureunah tawakaf harta, baik keu masjid, keu madrasah, keu teumpat-teumpat yaitu agama, keu teumpat-teumpat balai peungajian, maka atra nyan han putôh sabe-sabe meungalir keu geutanyoe. Nyang keujeuet hana leubeh bak lhée boh bungkôh nyang na taba sajan teuh. Nyang peurtama seudeukah jariyah, yaitu wakaf. Kemudian nyang keudua, nyang keudua aneuëk nyang saleh, waladin salihin yad'ulah, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang jiteupeue meudoá keu geutanyoe. Sama deungon peungeurtian aneuëk nyang saleh bukan beumakna aneuëk dayah. Aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang jiteupeue meudoá. Lheueh seumayang jileueng jaroe, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya ureuëng chik lôn, ya Allah. Neubri, ya Allah, kubu nyang gobnyan tamong saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan, ya Allah, kubu ureuëng chik lôn saboh lubang daripada lubang neuraka." Bahkan jibuka kitab suci Al-Qur'an, ibaca surat Yasin, ibaca surat Kahfi deungon jiniet, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri, ya Allah, deungon beureukat kalam droen nyang lôn baca surat Yasin, neupeutrok, ya Allah, pahala keupada ureuëng chik lôn." Nyan ka aneuëk nyang lagée nyan, aneuëk nyang saleh. Nyoe lagée geutanyoe, nyoe aneuëk nyang saleh. Tateupeue meudoá. "Oh, Teungku, hana lôn baca," geubaca di abu ikeue, taleueng amin di tanyoe. Nyang keujeuet lheueh seumayang bék tateubiet. Ka han jeuet droe teubaca doá tanyoe, geubaca lé abu ikeue. Takheun amin di tanyoe. Nyan aneuëk nyang saleh. Teuma bak cita-cita aneuëk nyang saleh nyan geuhon. Brat bak tapeugét. Aneuëk beuitem jak u meuseujid, aneuëk beuiteupeue meudoá, yaitu lheueh hana lé geutanyoe, nyan geuhon, Abu. Sabab buet cetak aneuëk nyang saleh kon hal nyang mudah. Nyang peurtama, yum nyang peureulée aneuëk beulahé, aneuëk bak geutanyoe, aneuëk nyang saleh, wajéb peusaleh droe lé. Nyoe kadang-kadang lé geutanyoe droe teuh hana saleh, droe teuh itu han tatem beuet, galak teuh aneuëk beuitem beuet. Nyan hana barang jih. Meunyoe memang galak teuh aneuëk nyan beuitem dong lam dayah, aneuëk nyan beuitem beuet, itanyoe han ék tapeurata tieb-tieb malam, ék sigoe minggu simalam tamabeh. Keupeue tujuan? Tujuan nyang peurtama, untuk meuleupaskan keuwajéban. Tujuan nyang keudua, tapeulahé, tapeuraga bak aneuëk. Tapeudeuh cuntoh bak aneuëk. Sabab di aneuëk nyan, aneuëk nyang lahé bak geutanyoe mamandum isaleuek atra bak geutanyoe. Nyang peurtama, 25% peukateuen geutanyoe ureuëng chik na bak aneuëk. 25 teuk peukateuen mak. Nyang keujeuet dak sigoe woe-woe rumoh yok-yok rak bék beungéh neuh. Neuduek neueu nyang teupo kai treun. Atra tanyoe. Ilong sabe-sabe lôn peugah, jangankan nyang taneuk peugah, aneuëk nyan meuikat ngon darah gapah geutanyoe. Itanyoe na kubeue teuh. Keubeutulan luwah blang kubeue nyan tapeulheueh imeusaho ngon kubeue laén. Saboh uroe geutanyoe meukarat teupéng. Tajak eu mugée reuncana taneuk peubloe kubeue. Keumudian, yaitu ijak mugée keunoe rumoh tanyoe, itanyong nyang toh teungku atra droeneuh. Dalam jumlah kubeue nyang cukôp le tapeurati, yeh nyang bak sagoe jih atra lôn. Pakri beuho teuh takheun nyan kubeue tanyoe. Na nyang hi tanyoe bak kubeue nyan. Teuma pat teuhi nyan nyang bèk neutanyong bak lôn. Sabab ijih meunyoe hana hi keu tanyoe bak kubeue nyan, hana beurani teuh tapeugah nyan milék tanyoe. Nyoe kon sama cit. Lagèe geutanyoe na talat na teuleukom. Talat di likot pintoe, atra droe di likot pintoe, atra aneuk di likot pintoe, atra peulintèe di likot pintoe, ka meusaho teuleukom. Le lampu hana taturi, taneujak meuseujid nyang toh atra lôn. Mudah that tatanda, cok laju peucom bak boh idong, nyang bèe droe teuh nyan keu nyan atra tanyoe. Aneuk lagèe nyan cit. Pakon uroe nyoe aneuk hana iwoe-woe bak kafe? Kareuna droe di tanyoe. Nyang ladôm ka trok lé 50, mantong duek culok nyan nyan lam geulinyueng. Peue tapeugöt woe sampoe rab maté. Ijih atra nyan peue nyang tapeulaku lé tanyoe ureueng chik, nyan jiseutôt. Nyang keujeuet jih hak tapeuraga bak aneuk. Nyan tanyoe galak teubeulahé aneuk nyang malém, beulahé aneuk nyang saleh, i tanyoe jieb meucong meusigoe han tajak beuet. Geumeuhôi meuseujid, geupakat beuet. Ladôm cit kadang-kadang kon malah kon jijak, jipeubrok lom. Meunyoe nyan watak geutanyoe yah, nyan bèk tameulumpoe beulahé aneuk nyang saleh rumoh. Contoh paleng mudah lôn peugah. Geutanyoe galak teubeulahé di rumoh, geutanyoe galak teumanok siam. Beulahé bak geutanyoe bibét-bibét siam. Meunyoe peureulèe manok beugöt ijih, mita yah ibeugöt, mita ma ibeugöt, lahé aneuk. Han lahé bak manok siam, manok gampông. Han lahé bak manok gampông, aneuk manok siam. Nyoe meunan cit. I tanyoe droe teuudép saboh macam, galak teubeulahé aneuk-aneuk nyang saleh, nyoe hana barang jih. Meukiban cit jih, meunyoe memang peureulèe beulahé aneuk nyang saleh, peusaleh droe ilèe. Nyan jih. Sama deungon nyang keudua, taulang nyang keudua, nyang han putôh ngon geutanyoe aneuk nyang saleh. Keumudian nyang keulhèe, nyang keulhèe nyang han cre ngon geutanyoe tatkala geutanyoe ka tatinggalkan donya, ilmu nyang beumanfaat, ilmu yuntafa'u bih, ileumèe nyang beumanfaat. Lam donya tanyoe hinoe ka tamita ileumèe rata sagoe. Ileumèe nyan barôh manfaat geutanyoe beuna taamal. Meunyoe ileumèe tajak mita rata sagoe hana taamai, sama that lagèe ureueng mita péng. Geumita péng cala-calo seumeunjak mata uroe teubiet sampoe mata uroe lôb. Bahkan kadang-kadang malam-malam pajoh eungkôt masen. Nyai seurapa teuh péng. Ijih meunyoe ka tamita, ijih taék moto beumeuwah ka le péng sajan teuh. Tapajoh nyang mangat, rumoh teubeugöt hi. Nyoe kon mita péng cala-calo jak bak keudè kupi tanyoe, tèe singoh panah saboh. Padahai lam gampông nyan jithèe tanyoe ureueng na péng. Toh teuta eu geupajoh eungkôt, eungkôt masen. Man keupeue péng? Nyoe meunan cit, tamita ileumèe rata sagoe tanyoe taamai hana. Jadi ileumèe taamai, ileumèe nyang ka na tateumeung sajan teuh hana taamai sama lagèe hana cit. Nyoe eunteuk jih. Sama deungon abéh Ramadhan nyang tajalankan nyang tamabéh lam Ramadhan. Hana tapeutimang, sama deungon itanyoe abéh Ramadhan mantong sifeuet lagèe sifeuet sot. Barokon kadang-kadang nyang udép lam riba mantong lam riba. Barokon kadang-kadang udép lam buet hareuem mantong bak sot. Barokon kadang-kadang hana göt ngon cara tabéh Ramadhan mantong bak buet nyan cit. Nyang barokon kadang-kadang ngon cara teuhana akur abéh Ramadhan mantong atra sot. Padahai dalam Ramadhan cukup raya hikmah nyang neubri lé Allah. Teuma ho atra nyan, boleh jadi sama deungon geutanyoe lheueh taibadat nyoe lagèe malam nyoe. Malam nyoe seumeunjak daripada meunoe mugreb tabuka puasa neubri pahala lé Allah. Keumudian taseumayang mugreb, lheueh nyan talanjut ngon isya, seumayang taraweh, seumayang tasbeh, bahkan beuzikir, raya that neubri pahala lé Allah. Meunyoe atra nyan hana teutu'oh jaga, nyan sama deungon sapeue hana. Kiban jalan tajaga? Nyang peurtama, geutanyoe nyan atra nyan bèk tapeuabéh. Kiban jalan bèk tapeuabéh? Ka tajak keunoe bak teumpat nyang neuyue lé Allah. Bék takeureuléng ureuëng laén. Itanyoe kon seuréng ta-eu soe nyang hana jak malam nyoe. Ta-eu si pulen hana trok ka meulayi, taujak keu jih ka meulayi, taupat keu jih. Nyan sama deungon hase pahala nyang ka tacok itanyoe nyang beugitu lheueh mugreb bunoe. Meusapeue tan tinggai. Sama cit lagée geutanyoe jak u blang. Tajak u blang seumeunjak yaitu tapeutreun bijéh phon ka mulai tapeuudeb utang bak keudée. Engkoh krok tameu-utang, pupok tameu-utang, indrin tameu-utang. Akhirnya watée keumeukoh jangankan nyang taneuk puwoe padé tanyoe lam eumpang, taneuk puwoe padé u rumoh eumpang hai woe. Ho ka tanyandum kabeh tatôb keu utang. Nyoe adak nyoe pih lagée nyan cit. Geutanyoe ibadat nyang ka tapeulaku nyan nyang suah tajaga. Nyan kalon-kalon that keujadian nyoe seumayang teutap seumayang. Padahai neupeugah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Keubiet-keubiet seumbahyang meuneugah daripada peurbuatan keuji dan mungkar. Taseumayang-seumayang, tapi nyang beuteuk, nyang beuseuk ateueng blang, tanyoe cit. Taseumayang-taseumayang, nyang beuseuk jeuneurab, tanyoe cit. Taseumayang-taseumayang, atra riba cukôp galak, atra hareuem cukôp galak teuh. Sama deungon ibadat nyang geutanyoe lakukan nyan kon han sah, gohlom berfungsi. Nyan kon sama lagée geutanyoe tapeugöt saboh puep. Puep nyan nyang hak droe lheueh tapeugöt, tapeuduek lam lueng, iteubiet-teubiet tamong ie rot puep nyan. Uroe nyoe tacok puep nyan talhai cuma plam, soe nyang trok tapeugah nyan puep ureuëng bangai teupeu nyan puep. Tapi puep hana berfungsi. Meukiban cit puep nyang na berfungsi, tapeuduek lam lueng, iteubiet-teubiet tamong ie rot puep nyan. Nyan puep nyang na berfungsi. Begitu pula sembahyang nyang geutanyoe kerjakan, sembahyang nyang berfungsi, sembahyang nyang bisa meunegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Tanyoe seumayang-seumayang, bloe buntut pih tanyoe. Seumayang cala-cala tanyoe, lheueh woe seumayang duek bak chip. Ikeudeh bak sikitoe. Hinan tamabeh, suboh woe-woe. Ka nyang seumayang teuma, nyan tarukuk nyan. Adak beukaitam dho teuh tarukuk hana fungsi lom. Persoalan ngon sah ateueh nama seb syarat dan seb rukon nyang tapeulaku seumayang sah. Tapi fungsi hana. Meutamah teuga tarukuk, meutamah teuga tameuratéb, akai teukrek krok. Jangankan nyang taneuk peugah ureuëng gampông, aneuëk tahamé eu. Manok lé ipeuseuet, ipeuseuet lé aneuëk teuh, teutabô tanyoe keudeh lam trieng jak plueng. Para hadirin kaum muslimin hamba Allah yang mulia. Nyang keujeuet iji ka memang taseumbahyang, tajaga kiban jalan seumbahyang nyang geutanyoe keureujakan beuseumbahyang nyang berfungsi. Nyoe nyang na makna. Leubeh-leubeh nyoe lam Ramadhan. Bermacam fadilah-fadilah nyang neujok lé Allah. Taneu-eu tanyoe na berhasil perjuangan geutanyoe deungon sibuleuen peunoh lam buleuen Ramadhan atawa hana takalon teuk habéh Ramadhan. Meunyoe memang hana berhasil, nyan barô timoh penyesalan nyang sebenarnya. Barô taklik. Teuma hana makna taklik, hana makna taba-eu watée ka selesai Ramadhan. Nyang keujeuet mi meutuwah lam udeb geutanyoe. Neupeugah nyang peureulée geutanyoe, yaitu tagali keudroe, tapeusaho keudroe. Nyoe lagée-lagée malam nyoe, yaitu tamabeh tatinggalkan rumoh tajak keunoe peue tujuan. Tajak cok hikmah-hikmah dalam buleuen Ramadhan, leubeh-leubeh nyang taduek lam rumoh Allah. Kareuna meunyo meutuwah hana soe bantu teuh, hana soe tulông teuh. Tatkala geutanyoe tatinggalkan alam donya lheueh neucabot roh lé malaikat, hana soe bantu teuh meusaboh pih. Nyang keujeuet neuwasiet bak geutanyoe, lam udeb geutanyoe keureujakan peuet boh amal. Nyak na ngon geutanyoe tatkala tatamong alam kubu. Kareuna nyang laén hana seutia that aneuëk, binéh kubu sagai jak. Seutia that yaitu harta, binéh kubu sagai jak. Nyang tamong lam kubu hana soe bantu meusidroe pih. Soe nyang bantu hana laén. Tatkala geutanyoe ka lheueh yaitu geutôb kubu. Watée geutamong malaikat Mungkar wa Nakir, saboh riwayat mengatakan, Sigohlom geutamong malaikat Mungkar wa Nakir, awai lé menyusul malaikat nyang laén. Dalam riwayat nyang laén mengatakan cit nyan malaikat Mungkar wa Nakir. Watée neutamong malaikat Mungkar wa Nakir geujak rot ulée, hana soe bantu teumeusidroe pih, keucuali cit tok seumayang. Geupeutoe malaikat keunan bak ulée, dihadang lé seumayang, "Ya malaikat, la sabila laka minni." Wahai malaikat, droeneuh hana reuôh keu droeneuh. Nyoe sidroe hamba Allah hék that lam donya. Hana pré dirukuk dan disujud menghambakan diri kepada Allah. Jiasah droe bak musala, uroe nyoe bék neuganggu malaikat. Ineuk istirahat siat. Sahabat nyang cukup seutia nyang tem bantu geutanyoe hana laén nyang keu seumayang. Peue that uroe nyoe tapeuleueh-peuleuehan. Hana soe tulông teumeusaboh nyang keu seumayang sagai. Tatkala malaikat han leupah geujak rot ulée dihadang lé seumayang. Geugisa malaikat blah rot uneuen. Rupanya blah rot uneuen ka na ngon cit tanyoe. Soe ngon blah rot uneuen? Hana laén nyan keuh seureukah. Watée geujak malaikat blah rot uneuen, ijaweueb lé seureukah, "Ya malaikat, la sabila laka minni." Wahai malaikat, droeneuh pun hana reuôh keu droeneuh. Nyoe sidroe hamba Allah hék that masa lam donya. Seumeunjak mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb, ijak cari nafkah untuk keubutuhan pribadinya. Seuleubeh daripada nyan dibantu aneuëk yatim, dibantu fakir miskin, dibantu rumoh Allah, dibantu keubutuhan-keubutuhan agama. Hék that lam donya, bék neuganggu malaikat. Sahabat nyang keudua nyang tem tulông geutanyoe hai mi cit seureukah. Teuma na ureuëng jaweueb, "Hai Teungku, meunyoe hana péng kiban jalan, ka geutanyoe hana ngon lam kubu, seureukah kon meucéh ngon péng. Meunyoe na péng tajok péng, hana péng na leubeh, yaitu teunaga neubi lé Allah, tameuseureukah teunaga. Hana nyan leubeh pikeran neubi lé Allah bak geutanyoe, tameuseureukah pikeran. Oh hana cit, na ujong saboh teuk, tabassamuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Senyum atas saudaramu yang muslim, seureukah. Meurumpok ngon teuh héh taseunyum sigoe, seureukah. Nyoe pulom bak droeneuh mi. Nyan cit jai that seureukah. Pahala nyang neujok lé Allah luar biasa. Seumeunjak phon geutanyoe mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb, bahkan kadang-kadang malam lom. Nyang memang pahala neujok lé Allah luar biasa. Seureukah nyang memang yaitu luar biasa. Tapi deungon catatan peue nyang memang ka tapeulaku deungon nawaitu nyang tulus dan ikhlas. Sama deungon nyang tem bantu geutanyoe, nyang keudua nyang jidong rot pihak uneuen hana laén seureukah. Ka dua. Han leupah geujak malaikat blah rot uneuen dihadang lé seureukah. Geugisa malaikat blah rot wie geuneuk tamong geuneuk peuriksa geutanyoe. Rupanya bak wie pun ka na asisten pribadi tanyoe. Soe dong blah rot wie? Hana laén iéleumé beuet dan puasa. Ijaweueb lé iéleumé beuet, "Ya malaikat, la sabila laka minni." Wahai malaikat, droeneuh pun hana reuôh keu droeneuh. Nyoe sidroe hamba Allah hék that lam donya. Pat nyang na majlis taklim na jih di dalam. Pat nyang na gurée geuseumeubeuet seulalu dihadir, adak meureudok geulanteue teutab ijak. Ijak mita iéleumé, ngon wab na iéleumé lam tuboh nyoe, wie nyoe meurupakan peranan utama dalam mensucikan tubuhnya. Tatkala tuboh jih suci, maka sah diibadat. Uroe nyoe bék neuganggu malaikat, istirahat siat. Han leupah geutamong malaikat blah rot wie, soe teuka peutheun? Hana laén iéleumé beuet. Keumudian nyang keuterakhir, malaikat han leupah geujak rot nan, geugisa malaikat keuterakhir blah rot aki. Rupanya bak aki tanyoe ka na ngon. Soe ngon? Amalan nyang saleh. Ijaweueb lé aki, "Ya malaikat, la sabila laka minni." Wahai malaikat, droeneuh pun hana reuôh keu droeneuh. Nyoe sidroe hamba Allah hék that masa lam donya. Pat nyang na majlis taklim, aki nyoe teuka langkah phon. Pat nyang na saudara tertimpa musibah, aki nyoe teuka grak phon. Aki nyoe seulalu meucari keuridaan Allah lam udeb. Uroe nyoe hai malaikat bék neuganggu, hana reuôh keu droeneuh. Kawan nyang cukup seutia nyang keupeuet nyang dong bak aki hana laén amalan nyang saleh. Peuet peunjuru geujak malaikat, Geujak rot ulée dihadang lé seumayang, geujak rot uneuen dihadang lé seudeukah, geujak rot wie dihadang lé iéleumé beuet, geujak rot aki dihadang lé amalan nyang saleh. Meunyoe bak malaikat Mungkar wa Nakir nyang ka leupah, itanyoe seupanjang masa leupah. Lôn tuan baca lam kitab meutuléh disinan, kubu nyang geutanyoe tamong, "Al-qabru raudhatul mir riyadil jannah." Kubur itu satu kebun daripada kebun syurga. Nyang keunyan lam udeb nyang peureulée tamita sagai. Nyang laén hana, beuthat uroe nyoe ka tameuhabéh-habéh keudeh. Meuhabéh-habéh keu aneuk, seutia that aneuk ka ék kubu sagai. Nyang ka tatamong lam kubu hana lé. Bahkan nyang takalon mi nyang meutuwah kadang-kadang itanyoe reubah bak lawah hana soe peudong lé mi. Teulhah batée-batée hana soe lé peudong. Nyang keujeuet lam udeb nyoe, nyoe nyang peureulée tagali. Leubeh-leubeh mi nyang meutuwah Ramadhan tinggai padub malam teuk mi. Suwah taingat taniet keudroe di tanyoe meunyoe kon ié mandum leuhop mi. Meunyoe kon droe teumandum gob. Nyang keujeuet tameuhabéh-habéh tanyoe kiban jalan céléng peugöt keudroe. Amalan mita keudroe. Taneuk preh bak laén lam leuntée. Oh, hai Teungku, watée meulinggai teuh Teungku, kon trok ureuëng ramé jamé rata sagoe, rata gampông, bék that neupreh ata nyan. Ulôn nyang trok-trok rumoh nyang le that donya suwah taponis. Nyang hana seumayang trok rumoh, nyang meuratéb rumoh tanyoe, han geutueng ibadat ureuëng, han geutueng doa ureuëng hana seumayang. Jadi le that nyang suwah tapeuteubiet. Man kiban cit lam udeb geutanyoe nyoe kheueh nyang peureulée takab igoe kiban jalan. Tamita keudroe teumi. Sabab hana cara laén jih. Ka teupet mata teutinggai klik sagai teuk. Aneuk nyang takeubah hana teuingat keu geutanyoe. Harta nyang takeubah ka icok keu gob. Rumoh nyang takeubah ubé raya iduek gob. Bahkan meunyoe ureuëng agam peurumoh geutari meukawen keu gob. Itanyoe nyang inong pih meunan. Meulinggai geutanyoe lakoe itanyoe meukawen lé gob. Itanyoe hana sapeue na. Nyoe keujeuet lam donya nyoe nyang peureulée tahayati, nyang peureulée taceurna. Insya Allah, lewat Ramadhan nyang teungoh tajalankan bak saát jinoe, tameulakée bak Allah beuneubri peurubahan udeb teuh. Nyang beurukon kadang-kadang agak jareueng keutika musala tameulakée taklik-klik teungoh malam. Beuneupeuleumah até teuh. Nyang beurukon kadang-kadang jiôh ngon balée peungajian. Ka geumeuhôi lé gurée han tajak. Nyang keujeuet teungoh-teungoh malam tagusuk dada-dada teusigoe. Ya Allah, ya Rabbi, pakon, ya Allah, dada lôn kreueh that. Igob rata sagoe jamita iéleumé jimabeh. Gurée rata sagoe trok nyang hana geuharabkan pambrih dari dan sanjungan. Pakon até lôn, ya Allah, han teutarek keu iéleumé Droeneuh? Pakon, ya Allah, até lôn han cinta keu agama Droeneuh? Nyan tagusuk dada sigoe-goe bék cukéh teuh lé gob. Nyan cukéh teuh lé gob jeuet keu sentimen pribadi. Maka mudah-mudahan geutanyoe meulakée keupada Allah lewat ngon yaitu Ramadhan nyang teungoh tajalankan, bahkan teungoh malam nyang lagée nyoe, tameulakée beuneubri peurubahan lé Allah dalam udeb geutanyoe. Nyang peurtama, nyang keudua geutanyoe mohon keupada Allah, harta nyang ka neukeubah lé Allah bacut sapo beurôh tapeurgunakan bak teumpat nyang ridha Allah. Nyang keulhée aneuk nyang ka neutitip lé Allah sidroe dua bak geutanyoe, beuneubri pikeran nyang göt. Geutanyoe beurôh tatitip aneuk bak teumpat nyang neuyue lé Allah. Mudah-mudahan geutanyoe meulakée uroe ngon malam udeb dalam donya nyoe beuseulalu dalam ridha Allah. Teukeudipun geutanyoe tinggalkan alam donya, beuneubri teumpat nyang mulia syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbi, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma fa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya kamoe banmandum bak malam nyoe, ya Allah. Kamoe sibagai hamba Droeneuh nyang hina dan zina, han ék kamoe theun azeub Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon ubena keusalahan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya dua droe ureuëng chik kamoe, ya Allah. Bila ureuëng chik kamoe mantong panyang umu lé Droe, neubi lé Droeneuh, ya Allah, neupeusehat gobnyan jasmani dan rohani. Bila ureuëng chik kamoe ka leupah awai neuwoe bak Droeneuh, ya Allah, neupeuamphon desya gobnyan, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng chik kamoe, ya Allah, saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan, ya Allah, kubu ureuëng chik kamoe saboh lubang daripada lubang neuraka. Kamoe sibagai aneuëk han ék kamoe balah jasa ureuëng chik kamoe, ya Allah. Melainkan kamoe peuseurahkan keupada Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, desya dua droe ureuëng chik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi pikeran nyang jroh keupada kamoe, ya Allah. Beu ék kamoe bina dan beu ék kamoe didik aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah. Beujeuet keu aneuëk kamoe aneuëk nyang meupeurjuang agama Droeneuh, ya Allah. Beujeuet keu aneuëk kamoe nyang sambong peujuangan Rasul Droeneuh, ya Allah. Kamoe hana daya dan keukuatan, ya Allah. Ya Allah, neupeuleumah até kamoe, ya Allah. Beucinta dan beusayang keupada agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeuleumah até kamoe, ya Allah. Beucinta dan beugalak keupada iéleumé Droeneuh, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.